Pemerintah Kabupaten Tabanan ngelingang mangda ogoh-ogoh sane kakaryanin nenten madaging kahanan politik. Tetujonipun majanten sajeroning nyaga katreptian wewidangan Bali, pamekas Tabanan. Nyanggra pamargin Nyepi, krama ring Kabupaten Tabanan ngawit makarya ogoh-ogoh sane jagi kausung ring rahina pangrupukan. Nanging pamargin Nyepi ring galahe mangkin taler nampek sareng pamargin Pilgub Bali. Mangda nenten kantos wenten rebat wiadin biuta pantaraning masa calon, ogoh-ogoh kaaptiang nenten wenten paiketanipun sareng politik. Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya maosang, Pemkab Tabanan kasarengin Desa Pakraman sampun maprakanti mawinan nenten wenten ogoh-ogoh kahananipun madaging politik. Krama taler kaelingang mangda nenten wenten sane mamunyah rikalaning rahina pangrupukan. Hajatan pilkada, pilgub, pil apapun, apa namanya, dicegah untuk melakukan ogoh-ogoh, saya dulu sempat menyarankan jangan. Lebih baik ini adalah ekspresi daripada anak muda. Ini adalah bagian pelestarian adat, agama, dan budaya kita. Tidak jauh sekali, tidak ada hubungan dengan politik. Jauh sekali. Nah, kita pun mengimbau, kita punya bendesa adat di Kabupaten Tabanan yang terdiri dari 349 desa pakraman, ada majelis alit, ada majelis madya, saya yakin ada FKUB, semua saya seyakin-yakinnya, dan anak-anak muda pun sekarang udah cerdas-cerdas, tahu dia mana ranahnya politik, mana ranahnya adat, agama, dan budaya. Disuruh pun mereka kadang-kadang tidak mau dia melakukan hal-hal yang ada nuansa politik. Ini murni adat, agama, dan budaya. Wakil Bupati Tabanan ngelingang majeng samian angga, setata nyaga katreptian wewidangan, mangda nenten taler ngaonang kawentenan Bali pinaka genah pariwisata sane sampun kasub ring jagate. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.